Yen mangkin wilangin ingyan soroh kayangan soroh uruni mangkin wenten malih sane kebaosan pura swogino niku sane jago pidartayang mangkin soroh swage pertamu soroh urus wuginoni sane mepesengan puniku sane patut keempunin oleh para warga sinareng saminya melanting asing-asing semetone warga maku sami sane maduwe keginan madolan sane maduwe keginan dados dagang punika patut ngempon urus wogino melanting kewastanin badane ngempon dogo ngeraris wenten sane kebaosan pura bedugul punika sane patut ngemponin wandah warga sane meduwe keginan dados petani seneng metetanduran ring carikin wah ring tegali malih wenten malih asiki wenten raris warga sane meduwe geginan dados bendego dados nelayan men puronapi sane patut kampon maka sami mengampun pura segara asing-asing raris warga sane meduwe geginan dados bendego dados nelayan punika sampun kepatutan ngempon utawi nyiwi ring pura segara warak kakyangan desa
lantur titiang ninganyang inggian kawentenan pura kayangan desuni kayangan tiga puniki ring wewidangan disu wenten puniki tetiga pura sane pastiko sampun patut kesiwi oleh warga desa punika wantah punika kewastanin kayangan tiga para desa yang brahma yen wilang nemangkin inggian soroh kayangan tiga punika wenten sane kapertama mewastuk kayangan desa sane kesiwi punika woyo ya wenten sios wantah idu yang berahmu pura puasa yang wisnu ian mungguing wewacakan kayangan tiga ane kaping ruwet punika wenten sane mewastu pura puseh punika wantah linggih idu Sang Hyang Wisnu warak dalam yang siwa ngelantur malih memangkin pidartayang titiang bebacakan sane kaping tiga wenten punika sane kebahosan kayangan dalem wantah hiriku linggih idu Sang Hyang Wisnu nikah sami krama desa ngampun pura Ariantuk punika sampun kebaosan mewastu kayangan sampun patut raris warga desane sane patut ngempon kayangane punika ngereng mangken lantur mupon Mangnone preside kebaosan nemu gelang daging-daging geguritane puniki
sane mangkin lan turang titiang malih nguni ngayang pura dangke kayangan guret sane jago uni ngayang titiang ring daging geguritane puniki jaga pacang lanturang titiang daging nyane ilik buredang kayangan nah warak leka maka ian muluing raris separindikan puredang kayangane punike wantah pinaku pinget sayuakten ya wara rasi dawag rike riantuk duk sanerin wenten pare resine sane nedumin meriki ke jagat Bali iya nabdab jagat Bali kaluni punike kawen tenan sang meragu resi gumanti wantah mapari dabdab nabdabin jagat Bali Indo Bali make pemekas nyani wantah ide mekario pinget gumanti jago pacang nabdabin jagat Bali pemekas Hindu Bali ni sane ke pidab-dabin.